To ake? Embazê erciyayê, şima ti bi xeyr omey. Tu weş. Wextê xwu de, rojê xwu de. Ay çi wext bin veng yeno. Konuyorum bir de. Rojê xwu de, wextê xwu de. Zazana TV Diyarbakır Zaza Dil Kültür Derneği. Xebatay ma howti di yo, sift kirî de, şima in bu kirî enê zon, yo şima von se pazar ra, ma von kirî. Saet 20 di ma na xebat virazenî. Xebatay ma semed zon ma. Hetonîk dest ma ra bîyor ma Zazakî qal kenî. Mehmetcan kardeşim, hoş geldin. Sen anlamazsın ama söyleyeceklerimden. Ma Zazakî qal kenî. Ma çina ra Zazakî qal ken? Zazakî henîya vînbîyayîş da. Ma zon xwu qal nîke, ma gadon xwu nênawit, yi bonder nîbî. Peynî UNESCO ma ra va ke, Zazayo tipino ra va ke, vênday bide de, açıklama ke. Va şima war vejîn zon xwu se, war vej. Ey wulay şima war nêvejîn se zon şima vîn bi. Zaf zaf 50 ser. Zaf zaf va 50 ser. O ay gure ra pey UNESCO ku va zon şima inîyo vînbîyayîş to. Ay Zazay vernî yenî. Warişt kitab niştî. Deyîr ma toyna gir bî. Zülküf. Wazena ke nêzona bo ra cemednayo ki von qey ra na sönüz. Boyn bide. Vernî ma YouTube îz akerdin, ma oynîyay peynî ay xebatay ma. Ni rî ma weş aseno, ni sobna çî ma va wa aseynayîş ma wa toyna weş bibo. Yani, Mehmetcan, senin artık her tarafın Zaza. Yarım da değil. Şimdi ma inî xebatay ma sobna gure ra, ma zaf tenî hetonî ke nêvejîyayno ta mi temaşa kerdin. Ay embazî ke xebat virazdayne, tip tirkî qal kerdin. Çina ra tirkî qal kerdin? Vatin ke ayê ke ma temaşe kenî, yin mîyo de, vatin tirk estî, vatin kurd estî, wa îz bonder bî, yanî wa bizon ma voy se. Ma aywanîye kenî, ma vonî ke ayek ya vonon mêrdim ewtîya vejîn qal kenî vonî se, von ma bonder bî se, înko çinî yo, Zazay tip cayo de estî. Wa yew Zazay bîg xo het. Lele wa persun yew di heb mêrdimin wa vejîn hewt di yew qalo kenî. Ma rî ta di zon ma, ma vên von se. Esvet Yılmaz xeyr omey. Homa tu ra razî bo. Ey ma nika ina serre newe newe Zaza hîn yên xo. Newe newe. Hîn von ma estî. Vengê na ma zaf nêvejîyon, gird nêvejîyon de hînî, hîn giro giro ma von ma estî. Ewtîya ay bîna ken. Ay bîn uzak. Ak, ak. Zaza Dil Kültür Derneği, Zazana Dergisi, wirdî zî yew ca de virazînî. Cayên yew ca. Zazana dergisi zat çî di vejêna. Diyarbakır Zaza Dil Kültür Derneği yê vejên. Ma vejên. Meke Zazakî qalik geyran deyîro ra vîşêr qal YouTube de çin bi. Ay deyîr vatin, va çin hebin va, pîr estonik mestonik ra vîşêr çiyek tede çin. Ma ez va de en wa bibu ma ra xeyr nêvejîyon. Ma va ma yew xebata weş viraz, çin heb mêrdimî Zazakî qal ken, tena ma nî. Çin heb est. Ma ez va dest ma ra nîyeno, ma ana xebat virazî. Ayek zon xwu ra şermayenî, wa bîrî xwu, ma nîrî xwu se zaf zaf 50 serr ra pey dawayê ma qedîyena. Yanî înka, User xeyr omey. In TikTok de nome yewna haway keniş weş bonî zî. Ya, ya. Görüntü zî. Ne, ne, ay çinî bi. Înka, şima nizdî ma ise bîrî, çayay ma burî, ma yewno bişinasnî. Ya, buyur. Ay. Nêz weyra ma çînî veynê. Şoay tu jî xeyr bo. Gündüz Gürsel xeyr omey. Evet. Homa tu ra zî razî bo. Embazê erciyayey, ma în tip bonder bî, ewro ma va donuyon kardeş. İnternet biraz sıkıntılı olabilir. Elimizdeki imkanlar bunlar. Înka ewro ma va ma qal, hama, aşma pir nêbî, ma asgari ücret vay bi, ma aye hama nêgirewt. Ceyro vay kerd. Doğalgaz vay kerd. Ama çiqa vay ke? Ti zon çiqa vay? %100, 50 nêbi? %130 dedi. Ora tu da. Ya. Înka, %130. Ay, çin o? Înka vaybîyayîş, wa vay bî kî, vaykerdiş zaten ken, yanî ma vajî kî şima kifton ma ser yewna karar ronenî. Esvet Yılmaz. Şima Aleykümselam, sorry. Kifton ma ser yewna karar ronenî, ma vajî se dest ma ra çînîn. Hewna vay kenî. Vaykerdiş yewna hewa. Înka yew toy vindî, wa aşmay ma pir bû. Ma ay perey ma dest bû kî, ma veynel ay perey şima vay kerd, yew aşm ma pey şîn keye bikî, nima nişnê. Ay ra pey şima vay kenî, şima vay nêkenî, hama bikî. Gündüz Gürsel bê ma çay bişimnî. Vato çay nîno werdin. Werden, ya Diyarbekir de genelde vonî çay wenî ama, tabî çay şimenî raşt awa. Haklı yani. Ay ra înka ya mi gun gure ra mi çî fehm nêke, qala raşt. Bu şeker nêerzên? Ez erzen de. Mi in gure ra çî fehm nêke, mi çina ra fehm nêke. Aşmay ma vay kerde hama dest ma nêresay, ayak tinikay ma di ay iz girewt. Hama êr roj diyin nîyo. Zaten şewa yılbaşı zem. Sernewe dike. Ya. Înka, milet kêf kerdin yine, çî ke. Înka, zam, devist. Ya. Ez nêrib diyo. Ma çin heb mêrdimo de qal kerdin. Nêrib di? He. Key şî? Ora ra omeyo, ey ra omeyo. Valla. He. Xeyr, xeyr. Wulay Homa rehma ke, yew mîyerdim ma rehmet ke, ma şî ewra. Ma şî ewra. Ayêk heton înka vatin ma ray dayn in mîyerdimo, von ma hîn nêdon. Qala ra, yanî ayêk wextî di vatin destim dara ki gûnay mi spîye û sîya vejîyena. Vatin de, îz ay wa bî. Îz onîyay, wulay heyr o, pey no gure nêbeno. Vay, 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 qalay mi qal, mi ra vîşêr çew çinî yo. Dew de, eger ki dew de yew mêrdim vonu se, en mêrdim nêbeno, raşta nêbeno. Sinî wa êr dew de ki ca rononî, zaf bibu toy bibu, yew mongaya erdo ki ronenî. Yanî nêre bi bile vatî ma nêdon bile. Ney lele, raşta von ma nêdon. Ya nêre bi genelde AK Partili ya. Tu ra von se, ay mêrdimek yên tepiştin. Ağo, ağo. Çilego de, Çilego de zaf çî. Zaf ona koyu AK Partili. Ez rind zon. Tu ra von se ka. Ona von se. Ney, ney, hîn, ewan qay kena ra hîn nîyê de bide. Mi vatin se, yaw şima vay ke, vay bikî. Çî nêbi. Yew aşmi vindî. Zaf ne, yew aşmi vindî. Aya maaşik, aşmik heq ma dest, wa bîyor dest ma. Fırsat nêda şima. Lele ma bizonî şeker vay bi, ariş vay bi, no vay bi, rar vay bi, benzîn vay bi. Wele in lombî têfînî yo. Înka kêgirêk vernî. In diz nêbeno. Tu ra von se, ama nêdeken tinikay ma, tinikay ma ra hona vejên. Yanî. Wele onu nêbeno. In gura aywa bin, yanî deken tinik deben, tinik nêdeben ona kaşkin, von debis. A yew AK Parti milletvekili vato. Vat se? Daha çok kazansınlar. Daha çok kazansınlar, bu aşılır. Daha çok kazansınlar, daha çok bin, gure est. Tamam, yani daha çok nasıl kazanılır? Daha çok nasıl kazanılır? Yani nimaj bixebetî, yerey bixebetî. Yani soyalım mı? Birilerini mi soyalım? Ne yapalım yani? Daha çok nasıl kazanılır? Lele hîn Homayên şaş kerdo. Hîna bi Homay, esê Homayên rarên çewt kerdo. Wele ona hînî hunîye veynena von qaya. Evon qay ay wa. Xêr bo selamet, xêr amay. Murat Demir. Ti zî xêr amey, weş war. Kes venga ma ote tip merdey, gunî ya, nêzon qaynasê. Ma bêrîme çay bişimnîme. Şima kura dey? Gündüz Gürsel, wellahî bê çiman ser, ti bê Diyarbekir, çay bişimni, no bori, ti wanîyo? Wulay weş bi. Bê çiman de ser, bê derneg ma, ma tu merak kenî, bê çiman de ser. Şima çî von se ma persî. Şima von se en gure ra, aşmi vay kerd ama dest ma nêresay, ona tinikay ma ra kaş kenî. O te cemedî ew qayîb o ço naso, ne est, ne ço est. Ya wele mi weyre çin. Weyre çew nîno, ez, he, fehm nêken, ne? Yanî, aynen abi, mi çî fehm nêken. Çî nêben de. Belkî nêveynenî yanî. Nêveynenî, Zazakî ra xuy kenî, nînî. Înka zay wa mêrdimî zaf est ya. Zaf ben, tabii. Oynenî zon fehm nêkenî yanî. Oynenî, yewna hawa qal ken, lê vuna eno guşteren seken de. Ne fehm ken, ne sövna çî. Evet, belkî ya. Ay wa keyf ma yo, lê ma în est, ma zon xo qal ken, wulay ma semedîn qal nêken. Ma nêvon wa bîrî, yê tamaşa bik ma zon xo bedelnên. Zaten çin o ma meser semed ay o. Mesela çî ra nome. Murat Demir, to rî çay esta bê. Vano ma rî çay çin esta, esta. Wulay çimon ma ser. Bîr ma yewna bişinasnî. Murat Demir Dersimij o. Sek Dersimij bi ona. Yanî qisey, qalkerdiş têra. Sek sey Dersimijû qal qisey ken. Aynen. Înka bo, mêrdim ma. Gündüz Gürsel, vono ez Xinis ra. He. Ez Xinis ra, rê birî Xinis de program viraz. Vallahi ti rast vonî ya. Dergîyay ma vejî se, dergîyay ma ke ma ku yew roj ma şêrî Xinis, Xinis. Beno. He, Xinis, ma mecbur ma gere şî. Înka tu ra qal vaj, bo ey ma çinaw tu zonî. Înka bo key ma zay wa. Vernî. Peki, Gündüz bira, Xinis, yanî, Sunnî no Elewî ya, ez ay meraq keno, vallahi. Çünkü ma çiray nêşî Xinis. Ya ki, çi, têmonek, yanî, nême nême, senîn? Înka tu ra qal vajo, Xinis, tam Zaza ya. Evon qay vernîyay ma tip Alevî. Verî ma pêrê Alevî. Vernî evon qay Zazay tip Alevî, vay, haway ma bedelîyay pey kardî, pey tersî. Yavuz ra pey, Yavuz Sultan Selim. Ay, yê ra pey vera vera bî Sunnîleşme. Ya şima ya xo bedelnê, nîz ma şima kişêne û ters ra von qay. Ez ona tahmin keno. Ez ay wa von qay ters ra bedelîyay. Zaten ay tarihçi genelde ona von. Bu dikkat. Von verê genelde von verê Alevî bî ma dima, yanî, hawak tu von. Ne? He. Osmanlı çi kerdo. Çünkü Osmanlı mesela, Osmanlı sürekli Safevi, İran. Reyna timû daw pêro. Ma İran ra hema ez hes ken. Yanî, Alevi, tip Alevi. Şii hemen hemen aynı. Ben baksa. 36 dewî estî. Pêruz Alevî. He, kulî Alevî, pêrê Alevî. Yunus Çiftçi xeyr omey. Înka, vernîyo ma persenî. Ay, nomê çin o? Kom? Aşqale. Aşqale zî Zazay herhalde. Gündüz Gürsel ra ez von. Herhalde Aşqale zî Zazay, yê zî Alevî. Wanî? Înka tu ra vor se? Zozan Kaya xeyr omey. Xo ra nêzo cormê cenî xeyr omeya. Zozan ama qey wela cenî bo. Xeyr omeya, ora nisun. Înka ki cenî ra vaj xeyr omey nêben zonima. Xeyr, xeyr omeya. Zon nêben zonima de. Yanî eril dişil çi esto? Nêben ez ay ra bi çînî ke. Xeyr omey, xeyr omeya. Sason Zazaları. Sason Zazaları. Ay cak ti şîyo ra nîyo? Sason çîyo la. Inkay bağlı çiya, Batman. Tamam, verê, tamam, verê tamam. Siirt bi inkay. Tamam. Bestey Batmanî. Ora zaf, ora de zaf tên hîn zon xo vera da. Waynî Kirdasî ser geyrên. Weyra ra hîn ya zaf çî de estî. Ay, tu dî ziyar esta ya. Nome çin a? Veysel Qeranî. Veysel Qeranî. Weyra komple Zaza wa. Dormarê Veysel Qeranî. Nome çin a vay. Aşqale di Alevî zaf tên estî. Tirkî. Ama eslê hînî Zaza herhalde. Yanî tu ra qal vaj, bo înka yew mêrdimek zon xo vîn ke. Eman qey pêr Zaza yanî. Ez ona tabii. Yew mêrdimek zon xo vîn ke, hezên heton nimaj wa vajo ez Zaza yo. Çi yew ca resen cay? Nê. Nêreseno. Yanî ma çim de ona ama belkî mesela yew Türk milliyetçisi xuy bikên ra. Yê gore weş bê şono. Xo vinî konya weş bê. Ya weş bayên şono, ma çimdê ma de aw, tabii. Ma ez o ted xebat virazenî, wa bizon zonê çand ercayê û zon wa war vej zon xo. Yunus Çiftçi hocam, ti müsait se ma tu bigî. Yayen, înka aya xebata yên tu dî yew. Gündüz Gürsel ti zî tiyatro viraştin ya. Ez zon, zon Yunus Çiftçi tiyatro. Ez ay ra von yanî. Ma va Gündüz Gürsel zî wazen ma yî şin bigîrî yanî. Semed çi von tu dî ay çi xebata xo kaş kerdin. Pey kamera kaş kerdin yanî erzenî yew, donî yew qinal, erzenî yew ca, nerzenî. Ay herhalde tiyatro virazenî ya. Tiyatro ser înka erzenî, uca yew sayfayên esta. Hocam, cay sayfay şima esta, ni şima? YouTube de mi dî esta, yew pelên bi, yanî kanalayên bi. Îşte bo misal ma, ez çina ra von, ma ewtîya de xebetên, ina xebat ma tip erzên Zazana. Tabii. Ez ay ra von. Yanî xebatayên yew ca de esta se, ayê ke ewtîya de ma temaşe kenî, wa bizon in wa semed zon Zazakîn wa yew xebat virazêna. Ewtîya ra temaşe bikî se weş beno. Ha, Gündüz Gürsel Almanya de maneno. Guten Abend. Zazay ora weş zon. Ya mi va belkî, mi, yanî ez timî vono qey Gündüz Gürsel, ez vono Elazığ de maneno. Ez ona texmîn keno. Demek mi, senî amo aqil de mi, mi fam nî. Nome, yew ca ra, nome ra vera. Nome ra, nome nizdî ya, von qay ke ay ra bibo. Gürsel, ha. Vallahi mi vatî belkî Elazığ de ti. Înka ma şî yaz, ora, Ma şima êro, êr ma amey. Şima şî weyre. Yanî, teşta ra pey saet nizdî 1:30 de bi ma ewtîya resay. Hama dewon ma di war vejîn zon xo, gedey medey zon xo weş qal kenî. Qal kenî. Weş qal kenî. Ewra de malay ke vaazî dayne. Kom ca de yas, yanî tazîye kom ca de? Qawe de bi no? Ney, ney, cayên esto. Ha, cayên esto. E, cayên esto. E, ca viraştê. Cenîyo. Tamam, tamam, ay. Ama nê, a dewa bînî bî, ay, Çilegon? Çolagon bi, yew ca viraşt, ona dekerd bi înternet. Ney, ney, cayên esto. Weş kerd, yew cayên esto. Malay ora de vaaz don toy tirkî de ke, tirkî ra pey ona ta da, Bayram 994 21 xeyr omey. Çî ke, vaaz dayne, Zazakî dayne. Bunca Zazalar içinde 66 kişi izliyor. Bu çok büyük bir ayıp. Kura de? Bu weyra nuştu. Înka Zazay war vejîn zon xo nêvejîn. Zaten ana xebatay ma semed ay cay ma nêvonî, ma ek ma temaşe ken, wa çer heb zî bî mar bes. Ma vonî ki ayek zon xo ra şermayeno, wa hînî wa ward û pay wa bizon sîn wa erjayê yew zon ma esto. Înka heton înka çew qalîye nêkerdin. Çî dest ma de çin bi. Tikê tikê ona ma wardên pay. Ramazan Ete merheba to rê. Gündüz Gürsel vato ez 30 serr o Almanya de maneno. Ez kewt 6 serre. Ez kewtene 6 serr. He, 6 serr. Ya. Ser. Allah Homa gon şima derg ku. Emro derg bido tu. Înka ma, yanî xebatay ma, ma va hetonî ke dest ma ra bêro, ma zon xo de qalî bikî. Yew yeno, yew na ray di ten yenî, yew na ray hîrî ten yenî. Zaf, zaf vay bî, wulay. Çina? Dergî ma senî vejenî? Wulay de. Yew dergî bîyo 15 hezar. Maşallah. 15 hezar TL. Maşallah. Yanî verî şiyer, şiyer nêm falan bi. Hîrê qat ra vêş bîyo. Ya. Ma dergî zî nişn vêş. Dergî ay ma hedernaye ya, tenya ma di umarî hadrey ama ma nişn vêş. Ma tenya vetiş ma mendo de, vetişî zî, dergî vetişî zî yew wext ra pey girêk îmkan kê bibo, kê viraz. Ay ra nêb kê nîş virazî, hedernaye o. Emîn Saraç xeyr omey. Emîn Saraç dayza zî weş xebetîyo. Evet. Xebatê yê zî weş a. Weş a. Heq don yanî. Evet. Ay Zaza ercîyo ra yew zî yew inwa, tay embazî kî deyîr ser. Mêrdimî estî, mêrdimon de xo ra henya weş xebitîn. Ez ayê nêzon de. Ez ayê nêzon de. Mêrdimê estî. Çend ray mi guştert, Yew telefon cengê. Mi çin ray guşterte. Aleyküm selam, xeyr omey. Şoway tu weş bu. Emin Sarç, mi çin ray guştert. Keyf mi ome. Înka tu dî ma vatin, yanî înka yew merdim yew deyîr vejeno, semed Zazakî. Ma erzenî, bo en gure de raşt a. Sayfa pel de 2000 Zaza estî, 2000, bo weş guştar. 2000 Zaza estî, semed Zazakî yew deyîr erzenî. Evet. Lelya 100 heb, 200 heb merdim şima niş temaşe kî. Lelya temaşe kî, welay dest şima nêşikîn, yew beyenî berzî, yew qalp birezî. Lelya vaj wa gonî şima derg bû. Semed zon ma xebetîn ay merdim. Yanî tabî ona wa bikî ay keyfê ay merdim zî yen, belkî newe çî zî vejo mesela, devam biko. Ewnîyeno, ilgi, alaqa çin ê, fek tira vira. Bo misal ay çî bi, Azad Seyhanlı bi. Welay keyf mi yey di weş omey. Evet. Rap keno, di heb vêr, ay ra pey viraşt nêviraşt nêzon. O yew wext temaşa kerdin, di heb mi destî, deyîrîyey. Zon ma Zazakî ser, evon qayk rap çin. Yanî ay ra vernî yew merdim bî kerdin, ay ra pey nîke. Azad Seyhanlı yew xebata weş virazon. Ay merdim dest yey tepş se, Evet. Zaf weş yew xebat virazon. O yo Almanya de zaten. Lelya xebat viraz kura di bên wa bibî. Nê, nê, mi va weyra îmkan esto, ez ay semed. Înka ay merdim, bo, ay merdim. Almanya de îmkan esto de, ewta to raseno ma. Ney, ney, înka bo ma ey semed çine ma ey amey ewta. Ma va elektrik zammı, doğal gaz zammı, evet. Hadi bakalım. Zekî Zazayî xeyr omey. Misal ma vaj ayk ma tamaşe ken çil heb şinasnên Azad Seyhanlı. Zazakî rap viraşt. Zaf îz bi, newe z nîyo. Aya diyin newe viraşt, a yew klîb îz kaş ke. Ca çin bi ma bina, înternet ma eşt, TikTok ma erzenî. Ne ma erzenî de. La, be, tu ra qal von se înka ma erzên de, înka ay merdim. Ma qayîlî mesela yê bidî sinasnayîş. Ay merdim, xalo ma ewtya de yew cay dest ma bibîn, ma yey bibinawnitin. Ma bivatin, wilay in merdim enî bo, in wa yew xebat virazeno. Tu dî rap înka waxt çîyono, gedono. Haway mi merdim, wilay rap zaf nêguşterin. Çun ma ki pîl bî, ay çin bî. Kultur de ma de çin yo. Ney, ney, bu ti ay vun herhalde, he? Ney, ney, waxt ma de çin bi, ha. Verî çinî bi, înka. Verî çin bi, ma bonder nîbî. Tabii. Ey ma toyna giron o, ey ma toyna bermî yo. Evet. Înka ay wanî yo, yuz weş gure dîyo, ya vatîn gedey ma. Wele weş be mi şono yanî. Wulay xebatê ey zî weş a. Zekî dayza ti viraz ma, ma tu rî zî, ma qal tu zî bikî wa ma qelêb tu zî ma berz taywa yew xebat viraz se. Înka dergî çend vejêno? Alî Yavuz xeyr amey. Ma dest ra çi yena ma bikî. Wulay înka dergî girêk, ma heqî yey girêk bihedernê hama. Heq dergî viraştiş ma bihedernî se ma von viraz. Wulay ayk pereyk nêr pîser ma nişnî. Girêk ay vernî hedernaye bu hama. Hemen hemen yanî 15 ya înka hezar bî. 15 hezar lîra. Ayk ma yono şinasnê zon. Ez asgari ücret ra xebetîyon. Ayk Zazana Diyarbakır Zaza Kültür Derneği ayk dî. Zon yanî çina ma dest est û çihan cay ma xişn û çina û. Yê zon ma ya yin ra qal vatiş ew qay lazim nîya, ne? Tabii. Yanî ma çi wextik hedernaye ke parayey ma ya dergî virazên. Dergî viraştiş hedernaye bî, ay embazik ma temaşe kenî, yî zî ma tîyet yenî, evon qayk ma stando zî giro giro akenî. Tabii, tabii, inşallah. Yanî enkaynî dinya weş ba, mesela dinya girêk toy, çi, hetê omnonî ra falan. Yanî? Ya, şimdi zimisto en wextî bibu kêşon kuren ka ti vaj, ay cayk Zazay estî ti vor varana rar pa diyeni. Omnonî falan ma ay, înşallah ma zaf ca di ma şon yanî. Ya çinak dest ma ra bi ma kenî înka qala raşt. Heton înka yewna hawa û înka ra pey yewna hawa. Zaf mêrdim ma estî, bo zaf mêrdim ma estî. Eno çî ma se kenî da? Eno zam ra pey ma se kenî? Wela en zam ra pey ama qay ma ote vara da şî. Wela ma, ma vaj wa şimar, ma vara da şî. Ser nîyo. Fettah Yalçın zaten ya înka Fettah Yalçın, ha. Çi weş deyîr yê estî. Bo, çi weş deyîr yê. Haway mi merdim toyna in wa giro çî ra hes keno. Çi weş deyîr yê estî. Yew cay ma çin ma vajik ya bê şu wa venday bideydî wa yew xebata weş virazo. Yanî înka, mesajê mi biwanî. Ma mesajê to veynî vindi ma. Kum? Veyn? Gündüz. Gündüz Gürsel Batu. Kura di nişto? Wele ez geyren bide. Hona binus, wa hona binus ma boyn bide. Înka tu ra qal vaj se bo, înka zaf mêrdim ma erjayê estî, vengên weş û deyîro vonî, cay ma çinik ma binawnî. Yanî. Vallahi yew, Gündüz bira, oncîna binusî ma, nê, yanî herhalde ma wendî pêrê. Ek ma çim ra vînî bîyo se onca wazen onca binusî ma bon. Înka, wextê ke xeber, semedê Çolig yew klîp kaşke bi. Kum? Ay wextê ke UNESCO dest der da bide û yew semed Çolig yew klîp viraşt. Semed Zazakî. Fettah Yalçın? Ney, ney. Zazakî yew çî tu nîdî ke her yew ca ra ay, Yakup Koçak vatin, çî vatin. Her yew to yew misra, kir kirin wa vatin. Înka, mêrdim ma zaf deyîro vejenî cayên çin. Mîsal, Zaza Mahmud deyîr vet, ay nizdîyo ra. Klîb îz kaş kerd. Kura di nawne? Ma vaj ma ra nizdî, Gozan Apo esto ay Kalkum ra. Yey yew xebat viraşt, kura di nawit? Yanî mêrdim ma zaf î, cay ma çinik ma binawit. Yanî ey ma ne ha. Yanî ma von ey ma, ma Zazay ma semed zon xo qal ken ay ra ma von. Înka cay ma bibi se. Gürsel, Gündüz Gürsel vato mesajê mi hawaro sorê uca vindeto. Havada kaldı. Vallahi nîyaseno, tu çina nişt hona binis ma nîdî, ma yonca binis ya. Ma Leyla Pamu xeyr ome. Înka tu ra von se bo, Emin Saraç. Deyîr ma zaf î. Arkadaşlar böyle güzel yayınlarımızı paylaşalım. Bak, bunu söyleyelim teyze. Sen de söyle. Yani paylaşsınlar. Ha, Tirkî tu va, ez Zazakî vajo. Ena xebatay ma pelon xo de bar kî, vila kî, wa bireso heme ca wa milet veyna. Qal ma şima resenî, wa embazon şima zî wa bireso. Wa temaşe kî. Ayêk vona eno temaşa nêken, xebate virazeno, keyf ma hema zaf yeno. Wa ma temaşe nêk, wa yîz virazî. Ama wa zon ma di virazî. Eyr tu xebat viraj, tu tirkî qal ke, heton nimaj qal bik. Yanî. Heton nimaj qal bik. Qal tu zaf pê qal kerdiş veng yanî. Ya, bo, vengey nida, çina ra tu zonî. Yanî eyro, ma yew fayde çin, yew mêrdim ma vajî wa Zaza nîyebo. Bîr Zazakî qal biko keyf mi yo. Evet. Eğer ma von ma Zazayî ma tirkî qal ken keyf tirkî yo. Kirdasî qal bik keyf kirdasî yo. Yanî ma rê fayde çin. Tabî ma zî tirkî zî ma Gerek vajî, ney, ney. Ya wext ma gerek ay zî qalî bikî. Ama Zaza, semedê Zazayo gere Zazakî qalî bibo ki Zazakî wa vinî nêbo, bireso miletî. Ey ma, milet ama fam bikero, şarê ma vila bîyo. Inke bu mesela Gündüz Gürsel weyra bu nuseno. Xinis ra o, hanî yo? Nuseno ma yê ra ay qalo qiseyo bonder benî. Ay wa. Nusenî. Yanî rind yew çî wa, to fam ke? Ki hetona ki yewbin de, yanî yew sohbet teriqnayîş nêkî, ki yew zon de yewbin ra fam nêkenî. Çünkü şîve farkı esto. E, tu ra qal vaj, ay çina ra, tu zonî bo. Ay çina ra. Înka televîzyon ma bibîn se, radyoy ma bibîn se, partîyay ma gir bibîn se, wextê ke propaganda kerdin zon ma de bikerdin se, ama gure gure evon qayk in tip bibî. In gurey tip bibîn se ma yew qalon yewno fehm kerdin. Înka ma kura dey, deway ma evon qay hênîya ku da. Evet. Yanî yew qal esta, yew ray mi yarî ke mi va cor ra yew kara berz, 20 heb keyo bena. Valla. Az kişay. Ma ona cara ma wenî qeyntirme. Ya, tu ra von se, îma înî şîyo şî. Aray ma qal ke ma va de hetonîk şima tirkî guştarênî, zon xo guştarî. Ki mêrdimon xo guştarî se, keyf yin yeno, keyf kî yeno. Evet. Ez ay wa ken, hetonîk dest mi ra bîyoro, ez zazakî guştarin, hetona dest mi ra bîyoro, ez zazakî qal keno. Înka zaf tên von lelîya pey şima xelesîyon. E vaj pey mi nêxelesîyon, e varado. Ay bî vajo pey mi nêxelesîyon, ez ay bî fek ra varado. E se bin? En azından in gure ser zaten zon. Ma xo vîra nêkenî ya. Ma qal bikî ay zî rind o. Înka ge-ge ez vono mela yew bêro ez tede zazakî qal bikî. Baya tu ra qal vaj. Yanî. Ena qala vernî zon ma de vajo, peynî tirkî vajo. Ey mi, mi ho nehwe zazakî nîdî se ez hon, ay hon ra hes nêken. Û dî ki hon veynenî, hon dî ki qal kenî, yew kê di qal keno, ey mi ay qal iz girêk zazakî bibî. Yanî. Yanî. Yewna zon bi ay hon çend iz weş bibu, ek warişt weş bay mi nêşon. Yanî. Boya von mi ki zon xo ey wayîr bivejên se zon xo. Mi ez heq dayn se, in hon mi yewna zon ra mi nîdî. Evet. Eyro mi ki hon dî. Ya vono Gündüz Gürsel hêrs bi. Ma ra hêrs bi. Çina niştu cay mi nîdî ki. Ya wele ez ewnîyo mi ra nîyasen hele. Yanî ti zî bonî. Çina niştu. Hele bonî çina niştu. Ma ra hona bineş ma bonî. Bonî hêrs bi ma. Merhaba birayê mi delal. Xeyr bu. Ay ma wana. Ma bi xêr di birayê delalî şan de. Ne ay nîyo. Ay nîyo, ne ma ay ona ya von qay. Sövna. Kes vengê ma nêdano, ma bêrim, tamam, ay ma vend. Xinis ra, tamam. Ay zî ma dî, sövna çina ma nêdî. Estî, bî tirkî. Ay ma wina von qay. Ay ma wend. Almanya de ma, tamam. Ay zî ma wina, sövna. Ay ra pey çina nişto? Ez 30 ser ma nûj wend. E, 30 ser ez Almanya de. Çend serrey ay zî ma va, sövna. Yew ca de. Sövna çî çin o. Ma mesaj mi bon, demek ma wina bêk vengî nîşîyo bide. Ya ez ma yewno ra vato. Bêk ma yew. Sil biyo, sil biyo. Nîyaseno. Ya bêk ma yewno ra ez vato. Ez ay nêzon de. Yanî o te nîyaseno. Belkî sil biyo yanî. Nêzon. E, binis. Binis ma bon ma nêdî, ma geyray ma nêdî. Înka turbo mi va se. Şimdi biraz önce dedim ki ben kendimin gördüğü rüya eğer ki Zazaca değil ise benim rüyam başka bir dilde olduğu zaman ben diyorum ki, demek ki ben dilime yeterince sahip çıkamıyorum. Dilime yeterince sahip çıkamadığım için benim rüyalarım başka dilde oluyor. Kendi dilimde görmediğim rüya ne kadar güzel olursa olsun, o rüyanın benim için bir anlamı tek var: benim asimile olduğum, benim dilimi unutuyor olduğum ve benim kendi dilime yeterince hakkıyla önem vermediğimi bana gösteriyor rüyalarım. Onun için ben kendi rüyalarım Zazaca olduğunda, iyi veya kötü, kötü de olsa benim keyfim geliyor. Ben biliyorum ki, ya demek ki ben hala rüyalarımda bile kendi dilimi konuşursam, karşımdaki başka dilin mensubuysa bile benim dilimle bana anlatıyorsa, demek ki ben asimileye karşı yeterince mücadele veriyorum ki böyle güzel rüyalar görüyorum. Beni başka dildeki rüyanın güzelliği ilgilendirmiyor. Bak, burada diyor ki birileri mesajlarımı engelliyor sanırım. Ben şimdi... Ay vay, o çî şin bibo. Vallahi mümkün değil bence. Wulay ez fehm nêken ay va gure ra, mi fehm bikerdin mi vatin de. Ez zaf ino çîyo ra nêzon, yanî mi zaf ino serê xo nêdekerd. Fehm zî nêken ay va gure ra. Onun için kendisine Zaza diyen bir insan eğer ki rüyalarında başka dil konuşuluyorsa şunu kendine demeli ki ya gerçekten ben asimile oluyorum. Bakın, dört mesajım alt alta yazılmış. Ben de görüyorum. Ben görüyorum, neden ekranda görünmüyor? Şimdi ay çer hebî ki ti vonî, ma utya ra bonî, Erzurum, tu vatu, vernî de. Bira, ez Almanya ra yo, ay aseno. Ez Hinis ra yo, ay aseno. Mesajim bonî tu vatu, ay aseno. Mesaj mi hawa ra mend, ay aseno, peynî aseno. Ayk ma nonên kom o, wulay ez nêzon. Ora da asen cay. Ney? Ti ma rona, ti ma rona binisi. Wazena ma yî bigîr çi? Ey, wazen ma tu bigî, ma tu zî wa veynî, wa bişinasnî. Ayê ra şima ke hon şima çi hend rind ben se wa bibo, şima ke hon xwu di zon xwu qal nîke se, bizonî ki şima hînî zon xwu vîn kên. Hîn şima asîmîle benî, şima hîn bedelîn. Yanî yew merdim hon weş dî, belkî keyf yê yeno, ez ay hon de onîyeno, ay hon de mi zon xwu de qal kerdin, ne qal nîkerdin. Ez onîyen ayê. Mesajlarım engelliyor, engelleniyor, buna eminim. Wulay ma aywa çî ben ka, yewna şên aywa çî biko. Yani şeye takılmış olabilir. Kara listeye takılmış olabilir. Kara liste çina wa, nêzon, de vaj. Kara listeye takılmışsa yani ona bir şey diyemem. Mesela sayfada kara liste oluşturmuşuz. He. Ona takılıyor olabilir biraz. Mesela bazı işte Kürtçüler, Türkçüler bize saldırmak için bazı terimleri kullanıyor. O terim eğer geçiyorsa o mesaj engelleniyor olabilir bak. Ona ya bir şey temsîlê diyemem. Tu ra vajo ki tu mesaj nîst se ay, Zazakî ra vonî ki yi zon nîyo. Ne? Ay wa yew çî. Kürtçü, işte Kürt, ne bileyim, bazı kelimeler yani. He, ay ra. Zaza'yı yok sayan kelimeleri biz böyle şey yaptık ya. He, tu hedernaye o, he, tamam. Filtreden geçiyor. Yani o mesajlar direkt engelleniyor. He. Öyle bir şey yapmışız. Eğer ki öyle terimler varsa engelleniyor olabilir bak, ona bir şey diyemem. Biz de görmüyoruz yani. Eğer sen öyle bir terim geçiyorsa hani orada. Aynen öyle vun, tamam. Yani onu biz görmüyoruz ha. Görsek yine okuruz. Ney, ney, vun aynen öyle. Tamam, ay, o çin işte ayran asun. Tamam be. Çünkü öyle bir filtre oluşturduk yani. Înka ayk ma temaşe. Çok böyle saldırılar geliyor abi. Yani ya, o kere vatin nêzon şima çinî, nêzon. Vermekten yani biz bir şey yapamayız burada. Ina qalay mi Kom von se, înka ayk ma temaşe kenî, çin heb Zazay, çin heb nîya nêzon. Çin heb qalon ma ra fehm ken, çin heb fehm nêken, ez ay zî nêzono. Burasını Türkçe söyleyeyim. Gördüğü rüyayı Zaza olup da Zazaca haricinde dil konuşan rüyasında uyandığında kendisine "Ben asimile oluyorum, asimile oluyor olmasam rüyamda kendi dilimde konuşurdum" diyen kaç kişi var? Ya da böyle düşünen kaç kişi var? Ya da var mı? Yani benim bakış açım biraz değişik. Ben de kavramaya çalışıyorum dersen. Gerçekten değişik. Şu anda ben de onu kavramaya çalışıyorum. Yani, değişik bir şey oldu. Aslında değişik değil. Hani bir olaydan bir insan farklı sonuç çıkarır, başka biri farklı sonuç çıkarır. Ya, von ya bakış açısı. Vallahi ben rüya görüyorum genelde, konuşma yok. Hiç qalkerdiş tu çin? Raşta? Varak ne mi qal biker? Wala eme, ne qalkerdiş? Yani ez nîn tu vîr tik wariştî ne? Belki. Awaz. Ney? Bo eme, tu ra von se înka, ki yew gure yên kêser, tu dî ki dişmişîn, yên hon ke, lele von ora tu nuwa bikerdin, ya da bi tu nuwa bîn. Ora day mêrdime ki qal ke zon tu ra vîşir yew zon qal kese, tu qal ke yewna zon qal kese, zaten daway tu merda ya. Ne, yani ama genelde hewnê mi mesela çi? Ona dew ez veyneno mesela, tu fam ke? Ez ona yani çî xwu veyneno. Ona değişik bir hewn yani. Sey tu ya, sey tu ya da. Mesajlarına o şey eski. Ay ma ona, ay ma ona. Înka yew çî erşawit nîya bi nêzon. İstek. Yani istek yolladık. Vatiş. Gündüz Gürsel açılmadı, şimdi, kimin hikayesindeydi bilmiyorum, yanlış olmasın. Bir tane padişah, onun gerçek olduğu söyleniyordu. İsmi aklımda olmadığı için biz hikaye olarak anlatalım. Padişah adamı asacak. Padişah diyelim, hikaye olsun. Adamı asmaya götürürken diyor ki, "Ya," diyor, "ben senin babanı," diyor, "rüyamda gördüm." Dedi ki, "Bunu affet." Evet. Adam atası adı geçince şöyle bir kendine bir çeki düzen veriyor. Diyor, "Senin rüyana mı geldi?" "He, benim rüyama geldi." "Öyleyse seni affetmek lazım," diyor. Peki diyor, hangi dili konuşuyordu? Evet. Örnek veriyorum, padişah Zaza olsun, desin ki Türkçe konuşuyordu. Evet. Padişah diyor ki, "Benim babam," diyor, "Türkçe bilmiyordu," diyor, "bunu asın," diyor. Evet. Yani bir insan rüyasında aslında kendi dilini konuşur. Konuşacağı dil kendi dilidir. Eğer rüyasında bir muhabbet geçiyorsa, eğer başka bir dil geçiyorsa zaten o insan artık asimile olmuştur. Yitirmiştir. Yani dilini hala anlıyordur, konuşuyordur, olabilir ama beynin o gizli hücreleri diyorlar ya, orada artık asimile ilerlemiş demektir. Kaybetmiştir. Ya insan kaybediyor işin gerçeği. Vallahi doğru. Özellikle bizde, şimdi ben misal birçok ayı bilmiyorum. Ayın isimlerini. Yani onu şöyle söyleyelim. Bizim büyüklerimiz de bilmiyordu. Yani bu yeni bir şey değil. Onu bilselerdi inan ki bize de aktarırlardı. Bak misal, şimdi Gündüz bira, birayênî ez şima ra xatir wazen, programê şima rind derbaz bû. Şandê şima weş bû, bimanî weşîye de. Homay Teala to ra razî bû. Ma nêzon ora de şewa şew nîya da, şeway tu zî weş bû ma vajî. Berxudar bî. Înşallah ma yewna roj ma yewbin vênên. Cuma Başkan, Cuma Karaağaç Başkan, Zaza Dernek Başkanı. Selam şima rî, deza, şewa şima weş bû. Mersin Zaza Derneği Başkanı. Şeway tu zî weş bû. He, tamam, tamam, tamam. Ez ora zî. Çî ken, temaşa ken. Cuma Karaağaç çalışmaları çok güzel. En gurey dernego de von qay başarılarının devamını diliyorum. Çiyo, en vernî yî yê. Zaf weş bin şunu yani. Ne? Evet. Xebata yin zaf rind a. Şima weş xebitîn. Xebata yin zaf rind a. Berxudar bî, Homa şima razî. Ay çî ra mi dî, Herhalde İbrahim Başkan zî weyra o. İbrahim Başkan zî herhalde Mersin do. Ma eyro qal ke, telefon de ma qal ke. Wextê ke Zaza FC ome. Bingöl Dernek Başkanı. Ney, ay ome şî yenet, ay takvîm viraştibi, takvîm vila kerdin. Xebata yin mi dî. Xebata yin zaf weş a, Homa rar ma ako. Yani ma rê ena dernek lazim, ti zon. Mesela, Paravan dernek ma rê lazim nîyo. Ma tofan ke. Înka tu ra qal vaj bo, kêk veja yew rar, yew kara hawaneno, yew kara erzeno. Tib kara hawan se zaten ki vaz donî. Evet. Xebat ay wa ya. Çew nasino. To enî ra çî fam ke? Wela mi nara fam nêkeda, wa ma bonder ben, çî nêbin, wa. Sarna ma bonder ben. Ney, ney. Giro, giro ma bonder ben de wa. Înka tu ra qal vaj bo, TikTok çina ra girêg akerde bi, ti zon? Ay gedekî ciwon ti peynî otya de. TikTok de. Hînî zaf tên Facebook vara da. Zaf serê xo nêdekên Facebook. Ay mêrdemek TikTok de, tu çî keno, pey tu de. Ay ra vejîyeno. Înka ay wextê ke ma newe zî qal kenî, vernî fehm nêken. Mi yew ray xo de ke, aseynayîş yew mêrdim, kom wila weş munîn mi vîr, mi xo de ke. Ma vaj 20 heb, 40 heb mêrdim tede. Ma vaj 40 heb. Yê mi ra persa, mi zazakî qal key, ma toy qal ke peynî. Eno çi de, o Eno TikTok de. Ay 40 heb mêrdimî, kewtî 20, kewtî 10, ya va, ma tirkî qal bikî, zazakî ki bi, temaşe nêkên. Ey wulay mi va cayê semedîn ma xebat nêvirazenî. Xebatay ma semed zon ma. Ayêk temaşe keno se, ay, ney botya da sun. Evo qay çew nasun ora de. Da çi ay kome wa, ay ra peya nêzon keney şîn berzî, çî nişnî. Oyo tîya de Deza İbrahim. Ma eno yew saet ra ver ma qal kerd telefon de. Ve ez, çî do, Mersin do. Takvîm ma rê birişnî, ma rê birişnî ma. Adres to de çin yo, to rê adres birişnî, ma rê ay takvîmî birişnî. Înka, weş beno. Weş beno. Înka, takvîm ma de zaf ercîyaye yew xebat a. Bo eho ra qal biko. Rojo zono, rojo vatiş. Yanî dişeme û sişeme û çarşeme û peşeme û sift û yene û ay kirî û ay sift kirî bedelîn ha yewna ca de. Evet. Yewna ca de bedelîn. Ma von sift kirî, cumartesi, pazar. Yewna ca de bedelîyon ama aşmo enîyo zon. Gulo vonî, yew dapîra mi weş qal kena, tu zon dapîra mi tirkî nêzona. He. Yanî, ne kirdasî ne tirkî çin ya yaydı. Rind. Sesar, sesar viyarna. Sesar viyarna. Tam to gore. Ne, tu baya tu ra von se. Tamam. Ey mi, yanî awa rind o, yanî. Ey dapîray mi, lelya. Şaka maka bîya. Haway dapîray mi, cenî zafî, tu dî yew çin ray mewtîya ra va ke mi va Homa heqê yêne dewlet ra bigîyo. Mi çina ra va? Mi va en cenî ki bî seserey, seser de. Vat se, ez şima rî takvîm Mersin Zaza Dernek birişa. He. Mêrdim esto. Ha, tamam. Awa ben. Mi yew ray ya ki biz çi ya, Kom omew? Bide İbrahim Bukan herhalde yeno. Ez 21, 21 xeyr omey. Bidî yê zî beno. İbrahim Bukan vazîyan Diyarbekir. Ti bidî yê zî beno. Wa İbrahim Bukan beno. Yew wext ma qal ke, mi vatin dapîr, mi vatin, TRT Kirdasî esto, mi va de nîye bi, mi va ora temaşe ke. De ora de ti toy qalo fehm kena lîlya va lajim, lajim, eyin ra çî fehm nêkeno ke. Hamîr Tirkî va, hamîr Kirdasî va, virdî zî yew. Çi ferq est? Ma de Kurmonc nêvon. Bo ma nivon Kurd, ni ma von Kurmonc. Kirdasî von. Ma von Kirdasî. Yew ray ma va Kirdasî, lace xuy ke. Lîlya ma şima ra ay va vonî. Diyarbekir ra yew mêrdim est von. Tamam. Peynî. Ma pawenî, numrey telefonê mi bide, bide wa. Key ke ama wa mi rê telefon bik. Peynî mi va, ay wextê ke mi va inka yew çî çin ke vaj dest ma çî çin ke ma ez semedê şima wa pey hewîya şima bêr tu dî inka, yew mêrdimê ke pîr bi, toyna haway pito beno. Öyle olur. Raşt a, yanî, lez hêrs beno, lez qehrêno, wulay, ay ra, tu dî yanî gerek. Baza ya reyra çî bik, bigîr, görüntü bigîr. Ay, pî mi de, pî mi de be avon. Qelî leyin, hêşay toy şo, toy yeno, tu zonî. Badî ke dest nêkeno. Guro toy wext têmo kena. Tu zonî, eger misal qal mi kena, qalo mi kena, yew rayd şono laj hew. Lila ez laj tu no ke têmo kenî. Ay wext mi va ke dewletay ma girêk zon ma de televîzyon viraz. Tabii. Înka, ya tamam hadî ma mecburey ra ma şî mekteb ma tirkî bonder bî. Lelya aya cenîyê ke pîrê bî seser, seser ina dinya ra çîyek fehm nîke. Evet. Nizona se beno, nizona dewlet virazîyaya, nizona kewta, nizona derbe bîyo, nizona kom bo. Ay, mesela, aray ma qal ke. Mi vat ya, belkî zaf dewlet, mesela virazîyayî, onca xeripîyayî. Xebera çîyan de ma nêbîya. Mesela, ney, ney, xebera en bîle nêbîya. Çew nêzonay na. Ma vajî Bîzans ame û şîyo, xebera nêbîya. Dima, a qoyun ame û şîyo, xebera nêbîya. Deway ma, ay tirbe. Ay, şima se ke? Ek şêr dew, bo ek şêr dew se. Şu ay aya fotoğrafı weş bonci? Fotoğraf kaş nêken, video kaş ken. Video zî ben, ha. Çünkü bo, ay tib ra pey qîl do. Yanî toyek her, bin ra vejî aya şona dawayê miran. Allah Allah. He. Evon qay ke ay bî tib çî bî. Hînî, her ay, tirbo tib berd se ez ay zî nêzono. O belkî zî ay mêrdim, vernî dew be, yey ora tirbayê vernî de viraşta. Ay bîn belkî pey de tu dî vonî, beyir. An pîl yen be belkî zî. Ay wa yew çî viraşt. Çünkü, ay tirbî, ay bîno nêmonenî. Berzî. Berzî, kerreyên xişnî, Mutlaka ay zaf verên ve ay, ay kaka zanê, tu ra von se, înka yew mêrdim zonaye bibîn, ma kaş bikerdin binawnayne, ma ra înko çîn vatin ki ya vatin, çin ser bî ya, ya tirb 10 serre ya 20 serre ya, yew qal ma ra vatin. Ewa çîz ma dest çinî yo. Çin de be? Bes. Zaf bîyo. No, zaf bîyo. No vîyert ora dara ko ma onca vîyarna. Gerek yew saet bibî. Wulay, xebatay ma ma new di va ma. Ma hanî new di qedênanî, new vîyarna ma. New vîyarna, çinê bende. Ma hanî te şîn berzî YouTube. Ma gere birnî hanî. He, birn ay berze, ora ay wa kerde bu. Ayek ma Facebook tu temaşe keynin bazı erciyayey şeway şima weş bu. Ma utya de Facebook ma padonî, ma TikTok de qalon toyna Qal ken ay ra pey ma ora spadon, şoay şima weş bu. Şoa şima weş bu, xatir şima. Şima ma ra nizdî se bîrî, çayay ma burî, ma yewno veynî, Bêrî dernekî üye bibî. Ya üye benî, nîye benî, en azından ma bişinasnî, ma rîyên veynî, çi gure kenî, ma çi kenî, Zazana kura da, cayên çina û wa bonder bî. Ayê semed ma vonî, şeway şima weş bu. Zon şima wa gon şima de bu.